Ача-пӑча вӑхӑта ирттерекен ҫуртсене яваплисем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫулсерен ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Шупашкар хула ертӳлӗхӗ ӗҫ йӗркине ҫирӗплетет. Унпа килӗшӳллӗн ятарлӑ комисси пайташӗсем черетпе ача сачӗсемпе шкулсене тӗрӗслеҫҫӗ. Лукин урамӗнчи 10-мӗш ача садӗнче вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Барби пукане паратпӑр тесен те, кушак ҫури кӑтартма шантарсан та 10-мӗш ача садне ҫӳрекен хӗрача ют ҫынсемпе кайма кӑмӑл тумарӗ. Кунта пӗчӗккисене мӗнле сыхланмаллине, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне час-час вӑйӑ урлӑ вӗрентеҫҫӗ. Мы переходим дорогу. На какой свет? Вспоминаем. На зеленый. На зеленый. Шкул ҫулне ҫитменнисем вӑл е ку лару-тӑрура хӑйсене тытма пӗлнине эпир тӗрӗслерӗмӗр пулсан, синкерлӗ лару-тӑрура ачасем мӗн тума пӗлнине терроризмпа кӗрешекен ятарлӑ комисси пахалать. Кашни ҫулах план тӑрӑх ҫакӑн пек социальный объектсене эпир комиссипе, ведомствӑсем комиссипелен ҫӳретпӗр, тӗрӗслесе пӑхса тухатпӑр. Вӗсем мӗнле хатӗр-и вӗсем, хатӗр мар-и ҫак терроризмпа кӗрешмешкӗн мӗнле вӗсем унта йышӑнусем йышӑнаҫҫӗ тӗп вырӑнта, мӗнле вӗсем хӳтӗленеҫҫӗ, хӑйсене сыхлаҫҫӗ, ача-пӑчасене сыхлаҫҫӗ. Тӗрӗслев ушкӑнӗ пирвай ача садӗнче терроризмпа кӗрешес ӗҫе йӗркелекен хутсене тишкерчӗ. Ун хыҫҫӑн инкек пулсан ҫуртран тухмалли саппас ҫулсем пуррине пӑхрӗҫ. Кунта яланах ҫутатса тӑракан паллӑ пулмалла. Синкерлӗ лару-тӑру вӑхӑтӗнче тухмалли алӑка ҫӑрапа питӗрме юрамасть. Пӗчӗк ача та уҫма пултаракан меллӗ хатӗр вырнаҫтармалла. Эвакуаци вӑхӑтӗнче тухмалли ҫулсене кӑтартакан паллӑсем, видеосӑнав хатӗрӗсем кирлӗ. Тата эпир пӑхатпӑр, мӗнле каламалла, чӳрече кантӑк проемӗсене, вӗсем мӗнле, мӗнрен тунӑ вӗсене, мӗнле уҫӑлаҫҫӗ вӗсем. Вот, харпӑр чӑтӑрмахлӑ сиксе тухсассӑн тоже усӑ курма пулать ҫак кантӑк проемӗсене. Ҫавӑнпа эпир пӑхатпӑр. Ҫавӑн пекех эпир пӑхатпӑр территорипелен заборсене, мӗнрен тунӑ вӗсене, мӗн чухлӗ унта алӑк калиткисене. Эпир пулнӑ ача сачӗ ҫӗннисен йышӗнчен. Унта мӗн кирли йӑлтах пур-мӗн. Кашни вӗрентӳ ҫуртӗнчех йӗрке пуррипе ҫуккине малаллахи тӗрӗслевсем кӑтартса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев.